Surya. Surya. Komandan, menjaga. Halo. Tenan pamrasista satu pasang, niki ring ajeng Ratu Singgih Pranda Buddha satu pasang, ring ajeng ringgih. Sampun puput ngastawang bakti upakara sane katur ring ajeng, sane mangkin kramaning sembah sadia kakawitin. Durmanggala prayascita pangulapan lan pangambean durus ka ajeng rin. Inggih. Ka ajeng Surya Upasaksi rin. Puspa kaping kalih mapiranti sekar. Toya Anyar duene, saking Surya Upasaksi, Sanggar Agung Catur Rebah duene, tedun raris ke mandala 6, 5, 4, 3. Durus mamargi dumun sane ngamongin toya anyar. Palet kapertama sane ngamongin. Punika taler risampune puput pamuspayan duene. Mawali malih, durus. kasebar ring lebuh soang-soang kadagingin samatra daging prani sané katur iwau. Inggih antuk uratian Ida dané. Durus tuak pang dingeh. Surya. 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 Inggih, matur suksma, durus mawali. Wali Pasamuan Agung, dané pamangku pacang nitinin sané ring Pasamuan Agung. Wusan punika raris pamargin Ida Betara manut dudonan. Durusang, dané pamangku. Om Santi, Santi, Santi. Oh, dikit, dikit. Terus, terus, terus. Terus, tarik, terus. Timbal, timbal, timbal. Kah, kah. Ini kan kau, ini kan bapak. Sané malih luas ijen, jarak sekitar 2 meter. Atur pakai kita, ijen jarak 2 meter, inggih suksma. Nah, pinaka ngawegang titiang ring Ratu Ida Dané para atiti sareng sami. Ledangang napkala Ida Betara tedun, sekar-sekar Ida Betara sampunang pisan kantos wénten sané ngambil. Napi malih punika nyentuh arca pralinggan Ida Betara. Tunas titiang mangda trepti sareng sami. Duaning Ida Betara ring kiduling kerten sampun tedun. Majeng sané mundut canang rawis, canang lébong, ka ajeng ring pencingah, jantos. Atur inggih titiang, majeng ring sané mundut canang lébong, durus sampun ring jaba tengah. Sampun durus ring jaba tengah, jantos. Ngadeg dulu, Bro. Pasti bu kamu. Ayo deh. Apa? Sing nang jana, sing nang jana. Iya, iya. Pak, tangannya, Pak. Dan itu tangannya. Aturin jantos dulu, lebar, hah? Masih cepat. Dikit ya. Atur pakéling titiang ring para medek, ngelas sedang, duaning sane mangkin dokumentasi utawi foto.